Belaino dukhuni kok, ang miya Komolpurni phaiphuru yang Khowai-o lama bike chalok phaiphuru no chini Tiprasa khoroknwi khoroktham oso hachalni o hachuk besoni phaikhana, mane motamuti pis lama twi himwi phaio. Mo Behela bari o wa phalnani rok wngna, dui bopha wa tujak. Amo phalwi bosoli mana to, 1000 rok manano, 1000 bo tam manani. Abono ang nugwi wanawi mane wansugwi phaio, ani thani rang jodi no kwbangma tongkha hwnkhe ang borokno 1-2 hajar suk kabui phaina muchungmani. Phiyaba ani thani si kwrwi, ang si chukya wng tong. Aboni bagwi kabui manle ang belai kheno dukhu nango. Baksa baksa gwnang rok to mangso 3 kg, 4 kg, abo painai 2 kg, a kotor kotor painai khwnani dino, hangrani dino. Borok khe bwswk si kosto. Borok bo bui hai khe chana muchungo. Borokni bo bwsa bwtwi tongo. Buini nungma hai, buini wngma hai, borok bo wngnani muchungo. Hangraini dino hwnkhe, tei tamo khaina ba? Kopalo se Ishwar rok swi rohorjak hwnkhe amo twi hinwi.